Waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family, ɣän nyiman ni Mary Yaŋ Dɔɔ Pal mi bä raar tämɛ kɛ breaking news. Kä go̱o̱rä jɛ gɔaa wä nɛy diaal tin kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ wä bia nɛn bia cia kɛ pɛth ba raar kɛ wä go̱o̱rä jɛ gɔaa bä inform kɛ min go̱o̱r kɛ ba la tämɛ ɛn mi rɛy dhɔran kä Akobo. Ce̱tkɛ min ci yɛn diaal a ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ dee ni tëë kɔn dee wan kɛ jɛ kɛn dee wä rɛy dhɔaar kä Akobo County kɛn cikɛ jiɛɛn ala ɣöö ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä kɛ dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä ala ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn ala ɣöö ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor ce̱tkɛ ruac nan ca lat ɛ nɛy tin diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱ŋni. Kä ci naath ɛ nyɔk kɛ mi lar kä jɛ bä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cikɛ jiɛɛn ɛn tämɛ ala ɣöö kɛn cikɛ wä rɛy dhɔaar rɛy lɔɔkä ala ɣöö kɛn ca kɔn ɛn kä yuay bä. Min ku ben ŋa̱ raar a tämɛ kä go̱o̱rä ɣöö bä la̱r kɔn kɔn i̱ ti naath kä go̱o̱rä jɛ gɔaa ɣöö bia jɛ cia ce̱tkɛ min la yɛn a lät ɛn tämɛ kɛ pɛth ɣöö jɛn ti riey cɛ rɔɔdɛ jiɛc rɛy dhɔaaran. Kä jɛn wɛɛkɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wɛɛ bo̱k kä Akobo County. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈ ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn dee jɛ wän ɣöö dee kɛ jiɛc rɛy rɛ̈ɛ̈. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö kɛn cɛ gua̱n ɛn te caap thi̱n cɛ bä ŋa̱ lot kɛ pɛth duŋdɛ ɣöö gua̱th tin kɔn ɛ la kui̱ South Sudan. Ciekɛ nɛy diaal kɔn te kui̱ yiër kä nyi kaan kɛnɛ nɛy diaal kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈ kɛn bä kɛ wä bä ɛn tämɛ jɛn nan cɛ rial kä ɣöö cɛ jiɛn bä. Nɛy diaal in kɔn ti ci wä ciek kɛ yɛn ji̱ a ɣöö diaal kɔn te rɛy dhiaŋ ɛn ɛmɛ gɔaa kä go̱rɛ jɛ bia ciak kɛnɛ kɔn kä yɔtdɛ kɛ kä kɛ pɛth. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ riey ca jɛ lar ɣöö cɛ jiɛn kɛ kɔr digɛn da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn a pay wä ɛ la ɣöö cɛ jiɛn rɛy dhɔar kä dhɔr mi cɔal kɛ Juba, South Sudan, kä jɛn puɔ̱nydɛ wɛɛkɛ direct ɛ la ɣöö jɛn ci loc ni jɛn gua̱a̱th cɛ bo̱k thi̱n kä thul wä run ɛ wa jɛn puɔ̱nydɛ wɛɛkä Akobo. Nɛmɛ jɔw mi go̱o̱rɛ jɛ gɔaa bi nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th mɔ bikɛ ŋa̱l tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn cäpä nan la̱t kɛ kɛn. Yɛn nɛy tin diaal kɔn te piny go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛ caap ci lɛ li̱w kä riey nan bi wä ɛn tämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱ny na ku bo̱ŋ ni jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö plan kɛ diaal kɔn ɣɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ ɣöö jɛn bɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ jɛn cikɛ nyan gua̱thni diaal kɔn cɛ kɛ ɣɔ̱ɔ̱n thi̱n. Nɛmɛ jɛn ca plan kɛn kɛ nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ ko, nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ South Sudan ce̱tkɛ min ku yɛn diaal ŋa̱c. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö mi lar kɛ jɛn tämɛ ɣöö jɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä Greater Pibor cɛ lun ɣöö kɛn pua̱nykiɛn jɛy ni kɛn, jɛy ni kɛn kä front line. Go̱rkɛ ni niɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn tämɛ la ɣöö jɛn mi wɛ wä nyan ɣöö kɛn cikɛ bä ŋa̱l cop kɛ ɣöö kɛn ka̱n caap ka̱n na kɛn. Bi kɛn ɛ wän ɣöö rɛk puɔ̱nydɛ ba yi̱n waŋ ɛ kɛn kɛn nhial gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ɛn tämɛ gat Nyalɛw ca jɛ lar bä ɣöö jɛn jaarɛ rɛy dhɔaar kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ dee ni tit guɛy kɛ jɛ ɣöö dee kɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ala duɔ̱ɔ̱p dɛn jɔak. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaaran bia tekɛ ŋäc yɛn ɣöö puɔ̱nydɛ gat Nyalɛw ɛnan ca ba̱ny piny ka̱n ɛ ba̱ny piny baŋ ca moc kɛ mäc kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ tha̱a̱ŋ dee ni tëë kɔn nɛy ci ben wi̱i̱ dɛɛŋ. Jɔw mɛ jɛn an a luɔyɛ raar kä go̱o̱r jɛ bia jɛ cia kɛ pɛth kɛ nɛ kɔn kɛ jɛn ɛ breaking news. Ɛn ɣöö bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ ɣöö ci riey cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä jɛn ciɛ riey mi wäŋni jɛn ala ɣöö puɔ̱nydɛ. Bɛ kään cɛ bä kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ɛ ji̱ South Sudan te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Ci kɔn diaal a ŋa̱c ɛn ɣöö walɛ but ɛ kɛ mi bo̱k ɛ kä thulu gua̱a̱th nan te caap diaal tekɛ thi̱n ci jɔw mɔ cɛ ben ɛ ɣöö jɛn cɛ bo̱k kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ dan. Kä jɛn bä ca lɛn ɛ lar bä ɣöö min gɔaa ci tuɔɔk thi̱n ɣöö ci nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl caap kɛn cikɛ kään kä dee ti kɔn ɛ ca yuɔr piny ɛ riey ɛn ci ben kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ kuacɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö ba lar yɛ bä yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn te jiɔ yiëë tin kɔn ɛ ci da̱a̱k gua̱a̱thni diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n ɛ kä Pathiɛl ɛ bee gua̱a̱thni diaal tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn. Amäni nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Wulaŋ ti tekɛ näkdiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bäär ɛmɛ ɣöö yɛn bia rɔ ti̱i̱t ɛn tämɛ la ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ puc. Ɛn ɣöö jɛn bɛ ko̱r ɛmɛ bɛ jak kä bɛ continue ciɛ bɛ loc thi̱n kɛ nhial kä bɛ caap ti kɔn ɛ cɔal kɛ caap Jinub Sudan ti te dho̱r ti̱ti̱ ti kɔn ɛ cɛ kuɛn jɛn bɛ kɛ näk kɛ nhial. Ɛn nɛmɛ wëë kä yɛn diaal ɛ ɣöö go̱rɛ jɛ cuarɛ rɔ̱dun la duɔ̱ɔ̱lɛ dee yɛn rɔ̱dun la dääk gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te yɛn thi̱n kä derɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun. Bia la te yɛ gua̱thni tin naan kä ciarɛ bi duut gua̱th kɛɛl kä jɛn bä cia köl tin kɔn ɛ buur yɛ rɔ̱n ɣöö kɛ ciakɛ bi jakä jɔc kɛ bikɛ la köl ti bo̱o̱r kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ nɛn kä jɛn bɛ riey bɛ yuɔr piny kɛ ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ti la caap bɛ kɛ näk bä. Nɛmɛ jɔw kɛɛl kä tin diaal tin kɔn tin go̱rɛ wä bä la̱r yɛ yɛn nɛy tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Pathiɛl kɛ wä ni kä Suluk. A wëë rɛy dho̱ri ti kɔ̱kiɛn ciek ni ti kɔn te rɛy dhɔaaran kä Wulaŋ diw ga̱a̱c tin kɔn cɛ näkdiɛn cɛ jɛ tuuk kä jɛn puɔ̱nydɛ bia rɔ niɛk kɛ mi la̱t kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Ci jɔw cɛ lɛn ni ben bä ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ derɛ tuɔɔk puc ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ɛ lar kɛ ci jiɛɛn kä wi̱i̱ dɛɛŋ kä wëë ala ɣöö kɛn ci wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Yuay. Kɛn pua̱nykiɛn dɔ̱ŋ cikɛ dee wä te rɛy lɔɔkä a wa jɛn ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ cɔl kɛ ko̱r nan te dhɔr mi cɔal kɛ Abiemnɔm. Jɔwä nan gör kɛ kɛn a ɣöö jɛn bi nɛy ti kɔn te kä Abiemnɔm ba kɛ rep kɛ dee mi di̱i̱t mi bi thiak mi ciek kɛ min ca nɔŋ rɛy lɔɔkä. A ɣöö kɛn gör kɛ jɛ gɔaa ɣöö bi lia̱a̱ wä te thi̱n rɛy dhɔaar kä Unity State ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ci nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl a dam a thiriek tin kɔn a la ji̱ kui̱ mi te nyiny kɛ nɛy ti kɔn a kualɛ cɔl a ji̱ North Sudan cikɛ ben rɛy wei. Ɛn tämɛ la ɣöö capɛ nan ca rial kä kɛn gör kɛ jɛ gɔaa ɣöö bikɛ lɛn ni tek kä ɣöö kɛn ba na ba kä naŋ ɛ kɛn. Gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n mi te rɛy lɔɔkä ca guiyɛ kɛn ɣöö kɛn cärɛ mi ciɛ dan kɛ ɣöö nɛy ti kɔn te thi̱n ba ba̱ny thi̱n. Tin kɔn ci kulɛ wä tämɛ tin canɛ liŋ wä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor wa kɛn i̱ kɔn ba duɔ̱ɔ̱r ba col wä thuk kɛn. Kä kui̱ in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ tämɛ mi cɛ wi̱cɛ cɛ luɔc thi̱n kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw tin kɔn te kɔn thi̱n kɔn i̱ ti naath gɔrɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wi̱cɛ cɛ luɔc dup a Bim Nɔm kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl a ji̱ Nasir kɛnɛ ji̱ Wulaŋ County. Ti ti kɛ kɛn kɔn te nhiamdiɛn ɛ täämɛ kä kɛn gua̱th ti kɔn cɛ wi̱cɛ cɛ luɔc thi̱n kɛ kɛn kɔn nöŋ raar kɛ gua̱th duŋ tiɛt ɛmɛ. Ɛn ɣöö luaŋä kɔ bia kä cia kɛ nɛy kɔn ɣöö riey ja̱ nhial bɛ cop kɛ gua̱th mi duŋ tiɛt rɛy dhuaar kä Akobo kä dee nɛy ti kɔn cɔal i̱ caap. Dee kɛ rɔ̱diɛn lak jɔw kä kɛn pa̱nykiɛn dee rɔ nɔ̱a̱n. Kɛ nɛy ti kɔn kulɛ thieekä ji̱ rɛɛw mäni nɛy ti kɔn te ku yiëëd guɛc kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɛɛk kɔ jɛn bɛ wä bo̱o̱k ɛn täämɛ kä Akobo. Ɣän bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar kɛ kɛn kɔn in dɔ̱ŋ raar luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ kɛn information kɔn ci ben kɛ thia̱k. Ni man ni mɛr yaŋ dɔ pal kä Nuer.tv. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi guɔ̱rɛ nɛy kɛ thaak ni kɔn diaal tin kɔn la bek kɛ nɛy raar ɛn ɣöö bä te waŋdɛ te ji̱nä. Ɛn ɣöö bi nɛy lät kɛɛl kɛ do̱r gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n mi tɛɛkɛ ma wä luny raar ŋuɔ̱tdɛ bi nɛy luny kä yɛ.